Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра алҵшәақәа рыла иахьа 66 рзы жәибжь алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы аҩбатәи атур азгәаҭан. Урҭ рахь быжьба Аҟәа, Очамчыра алхратә ҭыԥ хадақәа хԥа, Гагреи Тҟәарчали ҩба-ҩба, акы Гәдоуҭа араион. Шьыжьы инаркны Аԥсны иахьаҵанакуа алхратә комиссиақәеи ахылаԥшцәеи русура хацдыркит. Иазгәаҭатәуп абжьыҭирахь инеиуа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара шыҟазаалакгьы, реиҳа абжьы зауз акандидат аиааира шиго. Алхратә ҭыԥ аномер 1 аҿы алхратә комиссиа асааҭ 7 рзыҳәан аусура напы аладыркит, абиуллетеньқәа ԥхьаӡаны, ажеребиовка мҩаԥганы, алхратә комиссиа алахәылацәа ҩыџьа рнапы анҵаны, насгьы анаԥшцәа инапы анҵаны, асааҭ 8 рзы алхратә ҭыԥ аартын, абжьыҭира иалагеит. Ауаа раишьа бзиоуп, 300-ҩык рҟынӡа рыбжьы рҭихьеит. Алхратә закәан изаҳәо ала, еилагарак ҟамҵаӡакәа, акомиссиа алахәылацәа аус руеит макьаназы. Аҟәатәи абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хадаҟны 22-ҩык ргәамбзиара иахҟьаны рыҩны рыбжьы арҭарц аҳәара ҟарҵеит. Урҭ рахь еизыргоит ҷыдала еибыҭоу агәыԥ. Уажәы шәара шәахьцо 22-ҩык ыҟоуп ачымазцәа. Шәахьнеиуа, убарҭ шәара 22-ҩык рҟынтәи ишәаҳҭоит абиуллетеньқәа 30 цыра. Избан акәзар, иҟало шыҟало, џьарак шәыцәԥхасҭахома или закәызаалакгьы. Ари аурнаҿы цқьаӡа, акагьы ҭаӡам, аурна именно адәахьы абри ачымазцәа рзын ҳәа иаҳго аурна, ари ҳара члены комиссии даҳтәуп, аӡӷабцәа члены комиссии дара роуп, именно актәи аучасток аҟынтәи. Абыржәы идәықәаҳҵоит, убарҭ зегьы шәанырхыслакгьы, асааҭ 8 рҟынӡа аамҭа рымоуп, асааҭ 7-и 7-и убас ианыҟалалакгьы, убысҟан шәҽахьыгӡаны шәааиуеит, шәыхьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит зегьы-зегьы. Мҩамш. Абжьыҭиразы азеиԥш ҭагылазаашьа зеиԥшроу ихәшьадеит абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада акомиссиа ахантәаҩы Борис Ҷлариа. Ф-сааҭк цеит, абжьыҭира аамҭа аҟынтәи 12 рҭыԥан 6 ҵахьеит, 1222 иоуаак рыбжьы рҭихьеит аокруг аҿы. Уи процентла иугозар, иаанагоит 19.41 процент. 25 акәым, 40 процент еиҳагьы иааип ҳәа ҳгәыӷуеит, убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп. Алхрақәа даара иҭышәынтәаланы ицоит. Аҭыԥқәа актәигьы, аҩбатәи, ахԥатәигьы, алхырҭа ҭыԥқәа рҿы, ну, зус здыруа ипрофессионалцәа еиҿкааҩцәа роуп. Уа претензиа ыҟаӡам, иара убыс иҟоуп анаԥшыҩцәа, анаблюдательцәа, иара убыс иҟоуп доверенные лица, рызегьы еицҿакны, еилибакааны абас аусура, уи алхрақәа ацара иаҿуп. Алхыҩцәа ргәалаҟазаара шьҭыхны рыбжьы аҭаразы аамҭа ԥшааны алхырҭатә ҭыԥқәа рахь инеиуеит, атәылауаҩ иуалԥшьа нарыгӡоит. Сызхәыцуеи абри амҩа сахьану? Абыржәы ирҿыцны апарламент ахь инеиуеит ҳҿар. Абарҭ ироуааит алшареи агәаԥхареи Аԥсны иазеиӷьу, рыжәлар ирзеиӷьу ҟарҵартә еиԥш. Уахь инеиуа ихы дазхәыцуа далагар, исыгу-исыбзоу ҳәа, иусқәа бзиахаӡом. Дызхәыцша ижәлар роуп, Аԥсны иагу, Аԥсны азы иҟаиҵаша. Аҵара змоу рацәаҩуп. Среигәырӷьоит санырзыӡырҩуа, аха абри аԥсуара иҵегьы, иҵегьы еихаҳан иҟалароуп. Уи аамҭа ласны ицоит, иахьатәи аамҭа даҽакала иҟоуп. Аӡәы сицәамхандаз ҳәа иманшәало бызшәоуп абри аурыс, дара ирзыманшәалоуп, аха абри аҭаацәа аиҳабацәа ирҳәозароуп, уара уԥсуараҿоуп, уара уброуп афилософиа аԥсуа иҭоурых ахьыҟоу. Иара абызшәа иуанаҳәоит. Иара иунарҟаҵаӡом аиакәым. Убысҟак аламыси ауаҩреи абри адгьыл ҳазҭаз иҳаиҭеит, убра иҟоуп иара. Сныҳәоит абыржәы инеиуа, Анцәа алшара риҭааит Аԥсны ишьҭырхыртә еиԥш ҳәа. Асааҭ 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа рыбжьы арҭахьан 30 процент алхыҩцәа. Зегь реиҳа ирацәаҩуп Гәдоуҭеи Очамчыреи рраионқәа рҿы зыбжьы азҭар зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара. Абри атәы иҳәеит Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Учитывая, что во втором туре явка не влияет на ход голосования, но тем не менее видно, что по Гудаутскому району По Очамчирскому и по Гудаутскому и Очамчирскому районах там особо активная явка. Но в целом по республике 30%, более 30% по республике. По всем округам и участкам мониторим ситуацию, есть ли какие-то жалобы или какие-то там вопросы консультативного характера, но, по крайней мере, к нам никаких на сегодняшний час никаких жалоб пока не поступало. Что касается консультаций, нам набирают со всех участков, то со штабов кандидатов или же доверенные лица, наблюдатели, мы их консультируем. И всё проходит в таком рабочем режиме. Ишаԥу еиԥш, ахәылԥаз асааҭ 8 рзы алхратә ҭыԥқәа зегьы адыркуеит, абжьаҭара аанкылахоит. Уаҵәы, асааҭ 12 рзы алхрақәа рылҵшәақәа рыларҳәоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Абаза ТВ.